Tus poj ntxoog no nws yeej nyob txog xyoo 95 los txog niaj hnub no yom, ces nws ho los nyob txog 2017. Ces qhov no mas tsis yog yaj dab neeg na, qhov no mas yog ib qho muaj tiag, tsis yog lam hais na, yeej muaj tiag. Nyob rau lub zos Phuv Vaim no yeej muaj tseeb, qhov no mas tsis yog lam tham, tsis yog dab neeg na, zaj no mas yog zaj muaj khoom theb tiag tiag. Tag nrho rau sawv daws lub zej lub zos no yeej paub tau hais tias yeej muaj tus tsiaj no nyob xyoo 95 los mus txog 2018 yom, rau xyoo no kiag los tseem nyob kuj qees thiab. Nws ho nyob los nws ho los muab tej pej niam me nyuam tej ris tsho lauj coj mus hnav, mas qhov no mas tham tag nrho tias yeej muaj tseeb li ntawd na, tsis yog lam hais na, qhov no mas muaj tseeb tseeb tiag tiag, niaj hnub no los tseem nyob. Ces tham tau ntxiv pais los ces qhov no ces peb yuav mus saib lub chaw nws niaj hnub no nws tseem nyob na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib qhov ntawd na. Yog, li no na. Cov no na yog nws los nkaum hauv no na. Hnub ib hais tshiab los tus hneev taw no na, tus niaj hnub tuam. Ib pawg nyob tom no na. Ib pawg nyob tom no na. Loj no pais neb maub mus ua ntej. Me Noob neb mus ntej. Me Noob neb yeej ntseeg tias muaj tiag os? Cov no nyaj tsis yog neeg nqa tuaj os? Pov pawg pes lug no. Pais me Noob neb mus ntej es aib thaij kom pom nej kom tas. Yog tias ib leeg ces tsis tau hlua tuaj tej no na. Zoo nkaus nyuam qhuav sawv khiav lawm. Pawg thiab mis no mas ntau tshaj plaws, tus poj ntxoog no coj los. Plaub tug noob no coj peb tuaj saib lawm. Tsis txaus ntseeg li thiab tab sis mas pom tus cees li thiab ne. Ub, pawg tom no ces haib tshaj plaws lawm pawg no. Tej kab no ces nyob du lug xwb. Xob ib ce kawg thiab. Ces kuv coj lawv tuaj saib tej chaw, lub chaw nyob yog lub no, tej khaub ncaws pawg lug nyob qhov no ntag. Muaj tseeb nyob qhov no, muaj ib pawg nyob tom ntej tom no thiab. Ces qhov no kuv coj peb sawv daws tuaj saib ces yeej muaj tseeb li nyob qhov no, nej pom qhov no ntag na. Ib no tam sim no nws yeej tseem nyob hauv no los? Tej zaum mas nws tseem nyob tab sis mas ntshe nws npam peb los yog nws txav tom ntej lawm xwb. Nej lub zos no puas tau muaj cov ntsib kiag nws thiab? Yeej muaj pom pom peb tug thiab lauj. Pom ob zaug nkaus, ib zaug pom tom wb qhov rooj tom ntej no thiab no. Pom qhov ntawd tsis tas me nyuam yaus los lawv kuj xuas xov tooj thaij tau ib zaug lawm thiab os. Ces nws muaj tsawg lub chaw nyob ib no? Muaj yog peb lub plaub lub liam na. Nyob ib co nyob rau sab nraum tej qab tsib taug nrad los, qhov tshiab tshiab ces yog ntawm lub roob no ntag na. Ces tam sim no nws tseem nyob yog ib no yog? Saib na, lub chaw no yog lub tus poj ntxoog no los nyob na. Ces tham li ntawd coj nej saib ces yeej muaj tiag tiag lauj, qhov no mas tsis yog lam dag na, nyob puag xyoo 95 los txog niaj hnub no nim no muab cov khaub ncaws no coj los ziab rau qhov no. cov khoom no coj los tso qhov no tej poj niam me nyuam li. Nws muab mas nws muab khoom poj niam xwb, khoom neej ces nws tsis muab na. Yog no puas yog nws muab tsho me, ris me puas muab? Ris me tsis muab. Muab cov tsho me thiab muab cov tiab thiab cov tsho xwb. Ces muab cov no ntau xwb yog? Yog no nej nyob nyob nej puas ntshai thiab los? Yeej ntshai ho, yeej txaus ntshai kawg, mus pom ces yus yeej txaus ntshai tas zog thiab. Ua li mas ua tsaug na. Coj nej sawv daws tuaj saib ces muaj li no. Coj mus tham qhia rau teb rau chaw tias yeej muaj tseeb no na. Hnub no na peb hais tuaj hais kom ob tug noob no coj peb mus saib lub zes dab tsi no, noob, zes poj ntxoog no los. Ces peb tab tom tuaj txog ntawm lub zos Phom Vais no peb tab tom nce mus saib na. Kuv coj nej peb sawv daws mus saib ua ke. Ntawm no yog lub zos Phom Vais. Tsaus huab li no. No na me nyuam Hmoob Phom Vais na. Peb mam li saib ua ke thiaj li. Puas ntau? Cov ntau tshaj plaws nyob qhov twg? No na yog tus, no koj sim piav qhov no me ho. Cas nws ho nqa li no? Nej puas ntseeg tias nws muaj tiag no? Yeej muaj yom. Cov ris tsho no yog nws nqa los? Nyiag khoom poj niam puas yog? Li no na sawv daws los saib na. Khoom poj niam xwb xwb, ris tsho kheb mis. Tab sis poj niam li nws thiaj muab puas yog no? Tseem tshuav ib co ntau nyob sab tom no na. Nej puas tau luag na no? Nyob nyob nej swm los? Nyob tom no na. Nyob tom no na. Xiam rau qhov los nag loj dhau es. Yog, li no na. Cov no na yog nws los nkaum hauv no na. Ib hais tshiab los tus hneev taw no na, tus niaj hnub tuam. Ib pawg nyob tom no na. Ib pawg nyob tom no na. Loj no pais neb maub mus ua ntej. Me Noob neb mus ntej. Me Noob neb yeej ntseeg tias muaj tiag os? Cov no nyaj tsis yog neeg nqa tuaj os? Puas pawg pes lug no? Me Noob nej mus ntej es ib thaij kom pom nej kom tas. Yog tias ib leeg ces tsis tau hlua tuaj tej no na. Zoo nkaus nyuam qhuav sawv khiav lawm. Pawg thiab mis no mas ntau tshaj plaws, tus poj ntxoog no coj los. Plaub tug noob no coj peb tuaj saib lawm. Tsis txaus ntseeg li thiab tab sis mas pom tua ceev li thiab ne. Ub, pawg tom no ces haib tshaj plaws lawm pawg no. Tej kab no ces nyob du lug xwb. Xob ib ce kawg thiab.